devant un vieux bronze représentant César. Dans le musée où dort superbement l'histoire, je reconnus de loin le masque de César, et je frémis soudain, comme si plein de gloire, le héros, revenant de gagner la victoire, avait été vivant et debout sur son char. Qui ne se sentirait l'âme bouleversée devant ce fier regard, ce visage guerrier, ces traits où l'énergie est noblement tressée, devant ce large front abri de la pensée, ceint d'un double rameau de chêne et de laurier. Je contemplais longtemps cette tête puissante, où domine l'orgueil des plans audacieux, où rayonne une ardeur fatale et menaçante, où se trahit enfin la force éblouissante du plus grand des romains et des ambitieux. J'admirais ce vieux bronze arraché de la terre, respecté par le temps et sauvé de l'oubli. Et, mon éveil d'esprit revenant en arrière, j'évoquais les splendeurs d'une vaste carrière, le tragique destin par César accompli. Si le nom de cet homme excite notre envie, s'il est bon quelquefois d'interroger sa vie, c'est qu'il fut courageux et méprisa la mort. C'est que sa volonté ne fut qu'un long effort pour dompter chaque jour la fortune rebelle et mériter sans cesse une palme nouvelle. C'est qu'il osait braver le sort aventureux, c'est qu'il aimait la gloire, et c'est qu'il fut heureux. Il ne se borna pas à planter son épée dans le cœur de la Gaule, à soumettre Pompée, le fils des Mithridate et d'autres généraux. Inclina le désir, tourmentait le héros. Il voulait que son nom, afin de lui survivre, à la postérité fût légué par un livre. Écho de ses combats, ou du moins l'avenir, irait chercher toujours son ardent souvenir. Et c'est là sa grandeur, sa gloire la plus pure. C'est là le monument qui résiste et qui dure. Tout le reste sombré dans l'immense néant, comme un vaisseau perdu qu'engloutit l'océan. Tout s'est évanoui. Ces légions fidèles, ces hardis vétérans prenant les citadelles, ces envieux cachés, ces esclaves soumis, ces courtisans joyeux, ses rivaux, ses amis. L'œuvre du conquérant, ses hauts faits militaires, dorment ensevelis sous les ombres du temps. La ronce funèbre et les pariétaires, ces fleurs de l'abandon, des dédains insultants au César, n'atteindront jamais tes commentaires. Tu savais que la tombe épargne le penseur et que le pâle oubli respecte son génie. Aussi, lorsque Brutus, sanglant triomphateur, ses dieux immola à ta longue tyrannie, tu le considéras comme un libérateur. Tu savais que la mort illumine l'empreinte, dont l'écrivain d'Arras a marqué son chemin, et qu'il devient plus grand sous sa rigide étreinte. C'est pourquoi noblement dans le Sénat romain, tu tombas et mourus sans murmure et sans plainte. Et c'est pourquoi, de loin reconnaissant César, dans le musée où dort superbement l'histoire, je frémis tout à coup, comme si plein de gloire, j'avais vu le héros revenant sur son char, couronné des lauriers d'une double victoire.